пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир уйӑхран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Кашни ир пӗрне-пӗри ӑшӑ та илемлӗ туйӑмсем парнелер, пӗрне-пӗри вӑратар, хисеплӗ кураканӑмӑрсем, хаклӑ тус-юлташӑмӑрсем. Мӗнех ҫитрӗ, ҫӗнӗ кун пуҫланчӗ, ир пулчӗ. Эппин вӑранма ҫӗкленме те вӑхӑт. Ир пулсан кӑларӑм сирӗнпе пӗрле пулмашкӑн хавас эпӗ Ольга Элиме. Пӗрле вӑранатпӑр ҫӗнӗ куна тулли кӑмӑлпа, яланхиллех пӗрле пуҫлатпӑр туссем. Паян пирӗн кӑрлач уйӑхӗн 30-мӗшӗ юнкун. Акӑ ӗнтӗ хӗллехи тапхӑрӑн иккӗмӗш уйӑхӗ те пӗчӗккӗн вӗҫленсе пырать. Кӗҫех ӗнтӗ нарӑс уйӑхне те кӗрсе каятпӑр. Мӗн ҫӗнни пулса иртрӗ-ха сирӗнпе ҫак икӗ уйӑх хушшинче? Ытарайми асамлӑ, илӗртӳллӗ кӑпӑшка хӗлле пире яланах ҫӗнӗ туйӑмсем парнелет-ҫке. Пурнӑҫа лайӑх енне улӑштарма пултарать ҫапла вӗт-ха. Урампа утса пыратпӑр-и, тус-тӑвансемпе тӗл пулса кӑмӑллӑ кану йӗркелетпӗр-и, лапка-лапка юр ҫунине пӑхса сӑнаса ларатпӑр-и чӳречерен пӑхса, е кофе, чей ӗҫсе киленетпӗр-и, ӑшӑ утиялпа витӗнсе кӗнеке вулатпӑр-и, ҫунашкапа, конькипе, йӗлтӗрпе яранатпӑр-и, ҫакӑ пӗтӗмпех пире яланах ҫӗнӗ, аван, кӑмӑллӑ туйӑмсем парнелет ҫапла-и. Ҫак туйӑмсемпе пӗрлех эпир хамӑр та улшӑнса пыратпӑр пулӗ, пурнӑҫа лайӑх еннелле улӑштарас тӗллевпе мӗн те пулин ҫӗнни кӗртетпӗр, мӗн те пулин, паллах, пурнӑҫлатпӑр. Тӗрлӗ ӗҫ пурнӑҫласа вӑхӑта хаваслӑ ирттеретпӗр. Манӑн сирӗнпе шӑпах паян хӗллехи хобби пирки сӑмах пуҫарассӑм килет. Хӗллехи тапхӑрта вӑхӑта эсир ытларах мӗн туса ирттеретӗр-ха, мӗн ӗҫлетӗр? Канмалли кунсенче калӑпӑр е пушӑ вӑхӑт тупӑнсассӑн. Эпир кашни кун ӗҫлеместпӗр-ҫке, кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлеместпӗр-ҫке ҫапла-и? Пушӑ вӑхӑт та тупӑнать пирӗн пурпӗрех. Ӗҫ кунӗ хыҫҫӑн калӑпӑр е хӑшӗ-пӗрисем акӑ паян ӗҫлеҫҫӗ те ыран канма пултараҫҫӗ, тепӗр кун ӗҫлеҫҫӗ те тата тепӗр кун канма пултараҫҫӗ. Е пач урӑхла. Кашни ҫыннӑн графикӗ тӗрлӗрен ҫапла-и? Ҫакӑн пек чухне вара ӗҫлемен чухне, ӗҫе кайман чухне эсир вӑхӑта ытларах мӗн туса ирттеретӗр? Килте ларатӑр-и эсир, кӗнеке вулама юрататӑр-и эсир? Тен, хӗрарӑмсем ӗнтӗ ытларах чиперуксем, пикесем эпир ал ӗҫӗпе аппаланма юрататпӑр ҫапла-и? Хӑшӗ-пӗри тӗрлет, ҫыхать, чӑлха, нуски, алсиш ҫыхать. Арҫынсем ӗнтӗ, тен, ҫӑматӑ тӑваҫҫӗ, ун пеккисем те пур ялсенче. Уйрӑмах ҫак ӗҫпе аппаланма юратаҫҫӗ. Тата теприсем, паллах ӗнтӗ, конькипе ярӑнаҫҫӗ, йӗлтӗр ҫине тӑраҫҫӗ те вӑрманалла вӗҫтереҫҫӗ уҫӑ сывлӑша. Ҫанталӑк мӗнлерех пулнине пӑхмасӑрах сивӗ-и, ӑшӑ-и пурпӗрех сывлӑха ҫирӗплетес тӗллевпе ҫапла майпа вӑхӑта ирттереҫҫӗ. Ку вӑл питӗ аван енчен те ҫак спорта эпир хамӑр пушӑ вӑхӑта халаллатпӑр пулсассӑн. Каласа кӑтартӑр, ыйтӑм йӗркелерӗм сире валли Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче Контактра социаллӑ сайтра. Хӗллехи вӑхӑтра эсир ытларах мӗн тума кӑмӑллатӑр? Ыйтӑма хутшӑнса хӑвӑр шухӑша палӑртма пултарӑр. Халӗ ӗнтӗ хӗллехи вӑхӑтра кӑна мар, кашни ир эпир сирӗнпе ирхи зарядка тӑватпӑр, цигун хӑнӑхтарӑвӗсене пурте пӗрле пурнӑҫлатпӑр. Доброе утро! Федерация оздоровительного цигун вас приветствует. Меня зовут Инга Овчинникова, я фитнес-инструктор по йоге. И сегодня мы с вами выполним самый известный комплекс в йоге, который называется Сурья Намаскар. Сурья Намаскар в переводе с санскрита значит «приветствие солнцу». Итак, давайте приступим. Встанем все на край коврика. Почувствуем опору, почувствуем свои стопы, вытянемся макушкой вверх, раскроем грудную клетку, пальцы рук направим вниз. Делаем спокойный вдох и выдох. Со вдохом поднимаем руки вверх, вытягиваем боковые линии тела. С выдохом мягко, плавно руки опускаем вниз под плечевые суставы, голова, шея расслаблены. Вдох, правой ногой от шаг назад, ногу вытягиваем в колени, левая нога, угол. 90 градусов. Левая нога подходит к правой, уходим в асану собака мордой вниз. Голова, шея расслаблены, пальцы рук раскрыты, таз уводим назад, а пятки стремятся вниз. Уходим в планку. Вдох. Выдох. Затем плавно колени опускаем вниз. Локти близко к корпусу и грудная клетка между ладонями, подбородок внизу. 8 точек. Из этого положения плавно втекаем в кобру, бхуджангасана. Грудина вперед и вверх. С выдохом плавно поднимаем таз вверх. Вдох, посмотрели вперед и сделали хороший шаг вперед. Левой ногой подошли к правой, голова внизу. Выдох. Снизу вверх дали вытяжение всей передней линии тела. Вдох. С выдохом руки через стороны. Намасте. Подбородок к грудине. Ускоряемся. Вдох вверх. Выдох плавно вниз. Вдох, правая нога назад. Выдох. Левая подошла к правой, таз вверх. Планка. Колени к полу. Уходим вниз. Выскальзываем в кобру. Затем снова собака мордой вниз. Шагнули правой ногой. Вдох. Левой подошли к правой. Выдох. Вдох. Дали вытяжение вверх. С выдохом руки через стороны. Намасте. С чувством благодарности. Вдох вверх. Выдох вниз. Левой ногой назад. Правая к левой. Ушли в собаку мордой вниз. Планка. Колени к полу. Грудная клетка вниз. Плавно втекаем в кобру. Затем снова собака мордой вниз. Левой шагнули хорошенько вперед. Правой к левой. Голова внизу. Затем вверх вытяжение. Выдох. Намасте. Вдох. И выдох. Мы с вами завершили 2 полных круга Сурьи Намаскар. И выполним еще один круг. Немного усложним этот комплекс. Снова вверх. Вытягиваемся. Вдох. Грудная клетка раскрыта. Выдох. Руки уходят вниз. Из этого положения поднимаем правую ногу вверх и раскрываем грудную клетку. Затем правая нога уходит назад. Вдох. Колено к полу. Вверх. Выдох, руки через стороны, раскрываем грудную клетку. Выдох. Затем ладони вперед. Левая нога уходит назад, собака мордой вниз. Затем планка. Помним, колени к полу. Отжимаемся вниз, локти узко, подбородок, грудь на полу. Плавно, кобра, вдох. С выдохом таз уводим назад. Правую ногу поднимаем вверх. Затем правой же ногой наступаем вперед. Да, шагнули, хороший шаг вперед сделали. Левой подошли к правой. Снова ладони внизу, голова, шея расслаблены. И снизу вверх даем вытяжение, вдох. Руки через стороны плавно, выдох. Намасте, вдох. И выдох. И намасте. Комплекс Сурья Намаскар хорошо вытягивает переднюю и заднюю линию тела, разогревает суставы и служит гимнастикой. Каждое утро выполняйте Сурью Намаскар после пробуждения. Цигун. Цигун йога хӑнӑхтарӑвӗсем усӑллӑ пулнине эсир паллах ӗнтӗ пурте ӑнлантӑр. Хӑшӗ-пӗриншӗн вара, туссем, ҫак хӑнӑхтарусене пурнӑҫлани чӑн-чӑн хобби пулса тӑрать. Вӑл ҫакӑн пек ирсерен вӑраннӑ-вӑранман кӑна мар, ятарласа пушӑ вӑхӑт тупса студине кайса пурнӑҫлама пултарать е килте ҫывӑрма выртас умӗн кунне темиҫе хутчен те пурнӑҫлама пултарать. Кӑсӑкланать пулсассӑн эпӗ калӑпӑр акӑ сӑмах май йогӑпа кӑсӑкланнӑ май калама пултаратӑп вӑл манӑн хобби тесе. Эсир вара мӗнпе кӑсӑкланатӑр? Хӗллехи вӑхӑтра эсир ытларах мӗн тума кӑмӑллатӑр-ха ҫапларах ыйту янӑрать пирӗн ушкӑнра. Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче Контактра социаллӑ сайтра сирӗн пур-и хӗллехи хобби пур тесе калама, палӑртма ҫирӗплетсех пултаратӑр-и-ха? Ман шутпа ҫыннӑн хобби пурри вӑл мӗнпе те пулин кӑсӑкланни питех те пӗлтерӗшлӗ. Мӗн-ма тесессӗн, енчен те ҫын пӗр вырӑнта ларать пулсассӑн, ӑна нимӗн те кирлӗ мар. Вӑл нимпе те кӑсӑкланмасть пулсассӑн, шалтан ҫын пӗтсе пырать пулӗ ҫапла аталанмасть. Тавра курӑмне те аталантараймасть. Унсӑр пуҫне хӑй лартнӑ тӗллевсем умне те ҫирӗп утӑмсемпе пыраймасть пулӗ, утаймасть пулӗ. Эсир те манпа килӗшетӗрех. Мӗншӗн тесен шӑпах ӗнтӗ хобби пурри, мӗнпе те пулин кӑсӑкланни ҫынна шалтан хӑйне ӗненме пулӑшать, вӑй-хӑват хушать. Унсӑр пуҫне чунпа та, кӗлеткепе те канма питӗ аван пулӑшать те. Ҫакнах шӑпах специалистсем те, психологсем те ҫирӗплетсе калаҫҫӗ те. Эсир мӗнпе кӑсӑкланатӑр? Хӗллехи хобби пур-и сирӗн? Тен, сиртен хӑшӗ-пӗри вӑрмана уҫӑлма тухать яланах вӑхӑт тупса. Ку та уҫӑ сывлӑшпа сывлани те аван, кӑмӑллӑ, чӑнах та таса сывлӑш, вӑрманта шӑплӑхра пӗччен эсӗ, пӗчченлӗхе путатӑн та мӗнпур шухӑш-кӑмӑла йӗркене кӗртетӗн, ӗҫсене йӗркене кӗртетӗн. Арҫынсем ӗнтӗ ытларах мӗн тума юратаҫҫӗ? Паллах ӗнтӗ, пулла ҫӳреме юратаҫҫӗ, унсӑр пуҫне сунара тухаҫҫӗ ҫапла вӗт-ха. Ҫапла майпа вӗсем усӑллӑ ӗҫ кӑна тумаҫҫӗ, унсӑр пуҫне ӗнтӗ чунпа та канма пултараҫҫӗ. Хӗрарӑмсем, пикесем, каларӑмӑр ӗнтӗ, ал ӗҫӗсемпе аппаланма ытларах юратаҫҫӗ те. Тепри конькипе ярӑнать, йӗлтӗр ҫине тӑрать. Тата тепри ӗнтӗ кӗнекесем вулама юратать. Кӗнекесем вулама хам та питӗ юрататӑп, ытларах психологи. Ҫыннӑн психологийӗ мана илӗртет, тыткӑнлать, ҫавӑнпа та ӑшшӑ кӗнекесене пурне те сӗнетӗп вулама. Эсир вара мӗнле кӗнекесем вулатӑр тата ӗнтӗ мӗнле пултарулӑхпа палӑрса тӑратӑр ҫак пултарулӑх хӗллехи илемлӗ кунсенче татах та ытларах чунра аталанса пырать те ытларах палӑрма пуҫлать пулӗ ҫапла-и? Халӗ ӗнтӗ ҫӑлтӑрсем мӗн сӗнеҫҫӗ-ха ӑнӑҫу пирӗн енче пулӗ-ши паянхи илемлӗ кун? Паллашатпӑр гороскоп. Сурӑхсем. Тӑкаксем нумай пулнишӗн хӑвӑрах айӑплӑ. Перекетлӗх пирки ан манӑр, паян лавккара мӗн кирлине ҫеҫ туянӑр. Вӑкӑрсем. Пурнӑҫа улшӑнусем кӗртни сирӗншӗн паян уйрӑмах усӑллӑ. Вӗсем сире хӑвӑра телейлӗрех туйма май парӗҫ. Йӗкӗрешсем. Паян мӗн хыҫҫӑн мӗн тумаллине йӗркепе палӑртни ӗҫсенче пысӑк ҫӑмӑллӑх кӳрӗ. Раксем. Кӑмӑллӑ самантсем кӗтеҫҫӗ. Таврари ҫынсене илӗртӳлӗхпе, ырӑ кӑмӑлпа тыткӑнлама пурне те хӑвӑр майлӑ ҫавӑрма пултаратӑр. Арӑслансем. Ҫемьери ыйтусем пысӑк тимлӗх ыйтаҫҫӗ. Мӗнпур пушӑ вӑхӑта вӗсене халалласан вырӑнлӑрах. Хӗрсем. Паян тунӑ йышӑнуран малалла ӗҫсем мӗнлерех пурнӑҫланса пырасси нумай килӗ. Ҫавӑнпа та асӑрханулӑх пирки ан манӑр. Тарасасем. Таврари хутшӑнусем аванах мар. Йӑвашланма пӑрахӑр та вӗсене ҫирӗплетес ыйтупа ӗҫлӗр. Скорпионсем. Кирлӗ мар ӗҫсемпе аппаланса вӑй-хала пӗтерни вырӑнсӑр. Чи пӗлтерӗшлисене ҫеҫ пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Ухӑҫӑсем. Ӗҫсене яланах кая хӑварса пыни ҫӑлтӑрсене килӗшмест. Кун пек хӑтлану ырӑ патне илсе ҫитерме чылай йывӑрлӑх кӳрӗ. Тукачакисем. Пӗр-пӗр ҫӗнӗ проекта пуҫарса яма хатӗрленетӗр-и? Ҫӑлтӑрсем кирек епле пуҫару та ӑнӑҫлӑ пуласса шантараҫҫӗ. Шывтӑкансем. Паян тунсӑха путма сирӗн пӗр сӑлтав та пулмӗ. Кӑмӑллӑ тӗлпулусем кӗтеҫҫӗ, пурнӑҫпа туллин киленӗр. Пулӑсем. Ӑнӑҫлӑ тапхӑр. Ӗҫре пысӑк ӳсӗмсем тӑватӑр, ӗмӗтсене пурнӑҫа кӗртетӗр. Паян пирӗн. Паян юнкун, эрне варри кӑна пулсан та, тен, сиртен хӑшӗ-пӗри ывӑнса та ҫитрӗ. Ҫавӑнпа та ывӑнса ҫитнисем валли пирӗн яланхиллех сӗнӳ пур. Сире батут паркне кайса савӑнма, вӑхӑта хаваслӑ ирттерме сӗнетпӗр те. Разгон батут паркӗ выпускнойсемпе ҫуралнӑ кунсене пӗрле паллӑ тума йыхравлать. Хаваслӑ вӑйӑ-кулӑ, асамлӑ шоу нумайлӑха асра юлӗҫ. Уявпа хӑвӑр та кӑмӑллӑ юлатӑр, ачӑрсене те савӑнӑҫ парнелетӗр. Кулленхи шӑв-шавран пытанма ӗҫ кунӗсене кӑштах та пулин манма, таврари лару-тӑрӑва улӑштармалла теҫҫӗ специалистсем. Ҫакна манӑн та сире сӗнес килет. Енчен те ывӑнса ҫитнине туятӑр пулсассӑн, отпускчен вара вӑхӑт нумай пулсассӑн, ҫакӑн пек самантсенче канмалли кунсем ҫитсен, ӑҫта та пулин ҫитсе килме пултармалла. Пулман вырӑна кайса килни питех те пӗлтерӗшлӗ. Чунпа канма та, лӑпланма та пулӑшӗ. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ те асамлӑ, илемлӗ туйӑмсем парнелӗ. Ҫул ҫӳреве тухасси пирки шӑпах ӗнтӗ манӑн калаҫас килет сирӗнпе. Ҫул ҫӳреве тухма та чылайӑшӗ кӑмӑллать. Ют тӑрӑха ҫитейместпӗр пулин те, ют хулана ҫитсе килме пулать. Ҫапла вӗт-ха, чикӗ леш енне ытлашши инҫе каяймасассӑн та, майӗсем ҫукрах пулсассӑн та пурпӗрех. Калӑпӑр, мӗнле хулара эсир пулса курман, мӗнле тӑрӑхра эсир пулса курман, канмалли кунсем ҫитсен е хӑвӑра валли пӗчӗк кану кунӗ илсе ӗҫрен ҫитсе шӑпах вӑхӑта лайӑх ирттерме пултаратӑр та ҫул ҫӳреве тухни питӗ усӑллӑ вӑл сывлӑхшӑн та, пирӗн чун чӗрешӗн те. Унсӑр пуҫне хобби чылай ҫыншӑн хобби вӑл апат пӗҫересси те пулма пултарать. Тутлӑ апат ҫиме эпир юрататпӑр, анчах та хӑшӗ-пӗрисем пӗҫерме те ҫав тери юратаҫҫӗ. Паянхи илемлӗ ир эпир сире яланхиллех ҫӗнӗ рецептпа паллаштаратпӑр. Ырӑ кун пултӑр! Доброе утро! Мы рассказывали в предыдущих передачах о сытном завтраке. Мы готовили с вами блюда из лаваша, из колбасных изделий. А вот сегодня мы хотим вам рекомендовать очень простой рецепт. Я бы назвала его романтическим завтраком для двоих. Он одновременно и полезный, и очень простой. Для этого нам потребуется мягкий творог, греческий йогурт, мед и бананы. Этим завтраком можно отблагодарить своего любимого мужчину за чашку кофе, которую он вам принес в постель. Мы крошим бананы и всю эту смесь взбиваем в блендер. И через 2 минуты, раскладывая в креманке, украшая тертым шоколадом, фруктами, ягодами, которые есть у вас в холодильнике, балуем своего любимого мужчину или свою любимую женщину, как вам нравится. Пока наш повар готовит творожно-банановый крем, я скажу несколько слов о нашем заведении. Молодоженов мы приглашаем отпраздновать свое торжество в нашем зале, где предоставим вам подарок прекрасную свадебную арку и дополнительный декор. А также порадуем вас и ваших гостей разнообразной кухней. Ресторану «Эллада» более 20 лет. Менялись кухня, интерьер, количество залов, но неизменным осталось одно – качество обслуживания и традиции. К услугам посетителей 2 просторных зала для проведения свадебных мероприятий, банкетов и 1 зал на 25 персон. Ресторан «Эллада» проводит мероприятия любой сложности – свадьбы, юбилеи, фуршеты, кофе-брейки, выпускные и вип-обслуживание. Разнообразная кухня, гибкое меню и доступные цены – заметные преимущества заведения. Творожную массу мы взбиваем блендером до однородной массы. На дно бокала выкладываем банан, творожный десерт, сверху посыпаем тертым шоколадом и украшаем вишенкой. И завтрак готов. У нас получилось хорошее лакомство, как для детей, так и для любимых мужчин и женщин. Приглашаем к столу. Чашечка ароматного кофе или чая ждет вас. А мы прощаемся с вами и ждем вас в нашем кафе «Лада». Тепре тӗл пуличчен. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ та илемлӗ саламлӑ ҫырусемпе сире паллаштарма васкатӑп ирперех, хисеплӗ кураканӑмӑрсем. Сывлӑх сунатпӑр, Ольга. Паян эпир сирӗн ир пулсан кӑларӑм урлӑ Йӗпреҫ районӗнчи Эйпеҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ юлташа Ласточкина Надежда Павловнӑна 50 ҫулхи юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Надьӑна уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, юхан шыв пек вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, телей те ӑнӑҫу сунатпӑр. Мӗн ӗмӗтленни пурнӑҫланса пытӑр, утас ҫулӗ яланах такӑр пултӑр. Эфира Надежда ячӗпе пӗр илемлӗ юрӑ кӑларма ыйтатпӑр. Тавах тесе ҫырса янӑ саламлаканӗсем Канашри педагогика училищинчен 1988 ҫулта вӗренсе тухнӑ 401-мӗш ушкӑн хӗрӗсем тата вӗсен ертӳҫи Губанова Клавдия Васильевна. Мӗнех, Надежда Павловна 50 ҫулхи юбилей ячӗпе сире малашне те ҫирӗп сывлӑхпа ҫутӑ телейпе пурӑнмалла пултӑрччӗ. Тепӗр салам. Эпӗ хамӑн шӑллӑма саламласшӑн. Комсомольски районӗнчи Тӗвенеш ялӗнче ҫуралнӑ вӑл тесе Оля Головина е Головина. Енчен те тӗрӗс мар вулатӑп пулсан мана каҫарӑр тархасшӑн. Мӗнпе мӗн ятпа саламлать, паллӑ мар, ҫырса яман, анчах та эпир шанатпӑр, вӑл ӑнланчӗ пулӗ пире. Ҫапла вӗт, ҫак салама йышӑнма пултарчӗ пулӗ. Халӗ ӗнтӗ илемлӗ юрӑ, парне, тӳрӗ эфирта саламлатпӑр пурне те уявсемпе. Каҫ пуласса аран кӗр кӗрсе илчӗ. Тахҫантанпа кун пек пӑшӑрханман. Амӑш хӗрне паян каҫ ирӗк пачӗ. Тухма урама кун пекки пулман. Пӗрремӗш хут ашӑ кӗрменӗнче хӗр. Пӗрремӗш хут каччӑ ытамӗнче тесе пуҫ ҫаврӑнать тӗлӗнмелле хитрешӗ. Питӗрлӗ ҫут ҫунать каҫхи тӗнче. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ӗнтӗ вӑхӑт ҫинчен хӗр манса кайнӑ, вӗт каччӑ тытнӑ унӑн аллине. Тейӗн пӗтӗм ӗмӗтсем пурнӑҫланнӑ, кун пек чӗри тапман ун ӗмӗрне. Каҫхи тӗнче хӗр чунне тыткӑнларӗ, тен таврӑнас килмест-ҫке юмахран. Паян амӑшӗ хумханса куҫ хупаймарӗ, ҫитӗннӗ ӗнтӗ хӗрӳ мӗн тӑван. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ирӗке, ирӗке, ҫӳлелле те ҫӳлелле. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ача хӗри. Сывлӑх сунатӑп тепӗр хутченех хаклӑ юратнӑ кураканӑмӑрсем. Тӳрӗ эфирта ир пулсан кӑларӑм, ӑна ертсе пыратӑп эпӗ, Ольга Элиме. Ҫулталӑкӑн кирек хӑш тапхӑрӗ те пире ҫав тери илӗртет, тыткӑнлать. Хӗллехи вӑхӑтра вара эпир уйрӑмах тус-тӑвансемпе пӗрле пуҫтарӑнса кӑмӑллӑ та усӑллӑ, хаваслӑ кану йӗркелеме юрататпӑр. Анчах та пур чухне те хӑрушсӑрлӑх пирки шухӑшламастпӑр ҫав, манатпӑр. Мӗнрен сыхланмалла тата мӗнле лару-тӑрӑва, синкерлӗ лару-тӑрӑва ҫакланма пултаратпӑр-ха эпир хӗллехи вӑхӑтра, мӗнрен асӑрханмалла? Ҫакӑн пирки паян эпир сирӗнпе калаҫатпӑр та. Эпир пирӗн патра паян хӑнара сумлӑ ҫын, чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗн шыв-шур ҫинчи хӑрушсӑрлӑх пай пуҫлӑхӗ, пӗчӗк кимӗсемпе ӗҫлекен тӗп патшалӑх инспекторӗ Майков Герман Геннадьевич. Герман Геннадьевич, сывлӑх сунатӑп сире. Ырӑ ир пултӑр, Оля. Хисеплӗ куракансем, сывлӑх сунатӑп сире. Питӗ хавас сире паян пирӗн студире курма. Чӑн малтанах Герман Геннадьевич каласа парсамӑр. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗн пӗчӗк кимӗсемпе ӗҫлекен патшалӑх инспекцийӗ мӗнле ыйтусемпе ӗҫлет тата мӗнле тӗллевсене пурнӑҫласа пырать-ши? Первоях истори пирки каласа парасшӑнччӗ. Пӗчӗк кимӗсен патшалӑх инспекцийӗ пурнӑҫа кӗрнӗ ӗнтӗ 1984 ҫулта. Раҫҫей правительствин постановлени йышӑннӑ хыҫҫӑн Чӑваш Республикинче ЖКХ енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитетӗнче ҫак инспекцие пурнӑҫа кӗртнӗ ӗнтӗ. Вӑл пулчӗ 1984 ҫулта. Инспекци йышне вара ҫӑлавҫӑсемпе пӗчӗк кимӗсен патшалӑх инспекторсене кӗртнӗ. 1992 ҫулта пӗчӗк кимӗсен инспекцине Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк ресурссен министерствин министерствине куҫарнӑ. Вот 92 ҫултан пуҫласа 2004 ҫулччен 12 ҫул хушши ҫак министерствора инспекци пулчӗ ӗнтӗ. 2004 ҫулта нарӑс уйӑхӗнче Раҫҫей правительстви постановлени тепӗр йышӑннӑ, тепӗр постановлени йышӑннӑ. Ҫак постановленипе пӗчӗк кимӗсен инспекцийӗ чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствине куҫнӑ. Вот паянхи куна ӗнтӗ эпир ҫак министерствӑра ӗҫлетпӗр. Инспекци пирки каласассӑн, пирӗн инспекцинче 23 патшалӑх инспектор ӗҫлет. Пурте вырӑнтах ӗнтӗ, сывлӑхлӑ, лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак инспекторсем Атӑл тӑрӑх вырнаҫнӑ ӗнтӗ Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Сӗнтӗрвӑрри хулинче, Куславкка Атӑл тӑрӑх пулчӗ ӗнтӗ, Сӑр юханшыв ҫинче Етӗрне, Ҫӗмӗрле, Улатӑр хулисенче пирӗн инспекторсем вырнаҫнӑ. Шыв ҫинче пӗчӗк кимӗсен пысӑк теплоходсем пекех ӗнтӗ хӑйсен правилисем пур. Ҫак правилӑсене пӗчӗк кимӗсен водителӗсен тытса тӑрмалла. Мӗншӗн тесен ҫак юхан шыв ҫинче те ҫул ҫинчи пек пӑхсассӑн кунта автомобильсем пурте правилӑсемпе ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса. Ҫапла, ҫапла. Вот. Тата правилӑсемпе пӗрле навигацийӗн паллисем пӗлмелле тата ҫак паллисен требованисене пурнӑҫа кӗртмелле. Шыв ҫинчи водительсем хӑйсен пӗчӗк кимӗсене тирпейлӗ тытса тӑмалла. Ун пирки ятарласа саккунӗ те пур ӗнтӗ. Шыв ҫинче. Инкексӗр, синкексӗр пултӑр тесе эпир пурте юрататпӑр шыв ҫинче ҫуллахи тапхӑрта ӗнтӗ нумайрах канмашкӑн. Инкексӗр пултӑр тесе пирӗн инспекци умӗнче тӗллевсем тӑраҫҫӗ. Мӗнле? Пӗрремӗшӗнче эпир Чӑваш патшалӑх инспекцийӗ вӑл надзорный орган шутланать ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та эпир пӑхсах тӑратпӑр пӗчӗк кимӗсем пирки. Ӗҫӗпе шутласассӑн ӗнтӗ учет, пӗчӗк кимӗсен учечӗ. Ҫав вӑхӑтрах технический осмотр освидетельствование те пӗринте паллӑ вӑхӑтра пӑхмалла пӗчӗк кимӗсене. Тата надзор пирки каласассӑн пирӗн инспекторсем ҫуллахи тапхӑрта пляжсене тата кимӗ кӗперсене, вот наплавной мост теҫҫӗ, кимӗ кӗперсене ҫуллахи тапхӑрта пӑхсах тӑраҫҫӗ. Хӗллехи тапхӑрта шыв ҫинче майлаштарнӑ пӗр ҫулсене тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Пирӗн республика юхан шыв урлӑ пӗр ҫулӗ пур Ҫӗмӗрле хули патӗнче. Нижегородский область еннелле тухать ӗнтӗ вӑл ҫул вара. Тата питӗ нумай вӑхӑт ирттеретпӗр шыв ҫинче. Ҫулла та, хӗлле те асӑрхануллӑ пулмалли пирки профилактикӑллӑ ӗҫсемпеле. Ну, кӗскен те ҫапла тӗллевсем тӑраҫҫӗ пирӗн патшалӑх инспекцийӗ умӗнче. Паллах, ҫак кимӗсене сӑнаса тӑрасси, хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси тата ӗнтӗ ҫӑлавҫӑсен яланах хатӗр пуласси ҫапла вӗт-ха. Кирек мӗнле синкерлӗ лару-тӑрӑва лексессӗн те. Хӗллехи вӑхӑтра вара уйрӑмах мӗнле ӗҫсем пурнӑҫланса пыраҫҫӗ? Уйрӑмах халӗ эпир хӗлле, пирӗн паянхи кун. Паянхи кун хӗлле пулчӗ ӗнтӗ. Пирӗн калаҫу пырать хӗллехи тапхӑрта и тата ну, ҫуллахи тапхӑра чӗнетӗр пуль калаҫмашкӑн. Унччен те нумай юлмарӗ-ха. Ан та калӑр, ҫапла-ҫапла. Нарӑс уйӑхӗ юлашки хӗллехи уйӑх. Вот, кайран ҫуркуннехи кунсем пулаҫҫӗ те, пӑрта тапранса каять. Хӑвӑртах. Сиссе те юлаймастпӑр, вӑхӑт ҫав тери хӑвӑрт шӑвать халӗ. Вот хӗллехи тапхӑр пирки каласассӑн, пирӗн ӗҫсем юр ҫусан, хӗл килсессӗн пуҫланмаҫҫӗ. Кӑштах малтантарах пуҫланаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вот, ҫуллахи тапхӑр вӗҫленчӗ, ҫынсем ҫыран хӗрне, шыв ҫине канма чарӑнаҫҫӗ ӗнтӗ, ҫанталӑк те сивӗтет. Кӑштах пӑр ларма пуҫласассӑн пирӗн хӗллехи тапхӑр ӗҫӗсем пуҫланаҫҫӗ ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен кӑштах пӑр ларма пуҫласассӑн ачасем те выляса ҫыран хӗрринче пӗрремӗш пӑр ҫине пӗрремӗш пӑр ҫине тухасшӑн кӑштах выляса илесшӗн ҫитеймен. Вот. Тата хӗллехи пулӑҫсем. Вӗсем кӗркунне пӗрремӗш пӑр ларассине вот кӗтсех лараҫҫӗ, кӗтсех лараҫҫӗ. Килте хатӗр-хӗтӗрӗ вӗсен пул тытмалли уже веҫ хатӗрленӗ. Кӑштах пӑр лармаллине анчах кӗтеҫҫӗ тухмашкӑн пӑр ҫине. Пӗрремӗш пӑр, паллах ӗнтӗ, вӑл начар пӑр. Ҫӳхе. Ҫӳхе. Шӑнса ҫитмен. Шӑнса ҫитмен. Вот пӗрремӗш пӑр ҫинче нумай инкек-синкек пулса тухать. Хӗллехи тапхӑра вот ҫак хӗллехи тапхӑр 18-мӗш, 19-мӗш ҫулсем ӗнтӗ хатӗрленнӗ чухне чӳк уйӑхӗнче 14-мӗш числара ӗнтӗ пулчӗ вӑл иртнӗ ҫул. Эпир Чӑваш Республикин ҫӑлавҫисемпе пӗрле канашу ирттертӗмӗр. Канашу ирттерес умӗн пирӗн техникӑна пӑхрӑмӑр, мӗнле хатӗр эпир хӗллехи тапхӑра вӑхӑтрах инкеке лекнӗ ҫынсене пулӑшмашкӑн. Пирӗн инспекторсем, ҫӑлавҫӑсем хатӗр хӗллехи тапхӑра. Ҫак канашу мероприяти иртнӗ хыҫҫӑн палӑртрӑмӑр ӗнтӗ, пирӗн техника йӗркеллӗ. Хӗллехи тапхӑра ӗҫлеме хатӗр. Пирӗн инспекторсем, Чӑваш Республикин ҫӑлавҫӑсем пурте вырӑнтах. Хӗллехи тумтир вӗсен пур. Темле ҫанталӑкра та, ӑшӑ ҫанталӑкра та, питӗ сивӗ ҫанталӑкра, ҫил-тӑманра та хатӗр вӗсем тухмашкӑн, ҫынсене пулӑшмашкӑн. Хӗллехи тапхӑра хатӗрленнӗ май пирки каласассӑн, уйрӑмах каласшӑнччӗ ҫӑлавҫӑсем пирки. Пирӗн Чӑваш Республикин ҫӑлавҫисем хатӗрленеҫҫӗ. Иртнӗ ҫул ӗҫе кӗртрӗҫ ӗнтӗ аэросани патруль теҫҫӗ. Вырӑсла каласассӑн ӗнтӗ. Ятарласа шыв ҫинче те, пӑр ҫинче те, юр ҫинче те, ҫӗр ҫинче те ҫӳрекен аэросани ятарласа илнӗскер хӑть те мӗнле пӑр пулсассӑн та, хулӑмӗшӗ мӗнле пулсассӑн та, шыв ҫинче те, пӑр ҫинче те инкеке лекнӗ ҫынсене вӑхӑтрах ҫитсе пулӑшмашкӑн тесе ятарласа ҫак техникӑна туяннӑ. Ну, унсӑр пуҫне ӗнтӗ пирӗн ҫӑлавҫӑсен пур Марс 700 судно-воздушной подушки теҫҫӗ ӗнтӗ вырӑсла каласассӑн. Юр тӑрӑх ҫӳрекен снегоходсем те пур, квадроциклсем те пур. Пурте ҫав канашу ирттернӗ чухне пӑхрӑмӑр, пурте йӗркеллӗ, хатӗр хӗллехи тапхӑрта ӗҫлемешкӗн ӗнтӗ. Хӗллехи тапхӑрта эпӗ ӗнтӗ каларӑм, пирӗн питӗ нумай профилактикӑллӑ ӗҫсем иртеҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра пӗчӗк кимӗсем, ҫынсем шыв ҫинче нумай канаҫҫӗ вӑхӑтра пирӗн ҫула кӑштах урӑхларах ӗҫ. Эпир хамӑр та шыв ҫинче вулсампа пӗрле тӗрӗслесех тӑратпӑр. А хӗллехи тапхӑрта ӗнтӗ ҫынсем пӑр ҫинчен инкеке ан лектӗр тесе нумай ӗҫлетпӗр. Кунта шкулсенче те питӗ нумай занятисем ирттереҫҫӗ пирӗн инспекторсем. Эрне варринче шкулсенче ӗҫлетпӗр. Шӑмат вырсарни канмалли кунсенче вырӑнта, ҫавӑнта. Пӑр ҫине пӑр ҫинче ҫынсемпе пӗрле хӗллехи пулӑҫсемпе тухатпӑр, вулсам ӑҫта пуҫтарӑнаҫҫӗ. Вырӑнӗсене пӗлетӗр, аван. Паянхи кун. Кашни кунах пирӗн инспекторсем ҫак вырӑнсенче, ӑҫта чылай нумай ҫын пуҫтарӑнать, хӗллехи пулӑҫсем, пӑр хулӑм ӗҫне виҫеҫҫӗ. Пӑр виҫнӗ хыҫҫӑн халӑха каласах тӑраҫҫӗ ӗнтӗ. Ну, пӗлтеретпӗр пӑр хулӑмӑшне, ӑҫта инкеклӗ вырӑнсем пур, ӑҫта тухма лайӑх вырӑнсем пур, пӗлтеретпӗр тӗп управленин сайт урлӑ, хаҫатсем, журналсем урлӑ, радио, телевидени пире питӗ пулӑшать ҫак ыйтусемпе ӗҫлемешкӗн. Питӗ аван. Герман Геннадьевич, эпир калаҫӑва сирӗнпе кӑшт каярах паллах малалла тӑсӑпӑр. Халӗ ӗнтӗ илемлӗ юрӑпа киленер-ха, пирӗнпе пӗрлех пулӑр, хисеплӗ кураканӑмӑрсем. Пахчара ҫуркунне каҫхине каҫӑхса пилеш ҫинче юр юрлаҫҫӗ пилеш кайӑксем. Шӑплӑха. Пулсан кӑларӑмра эпир, хисеплӗ кураканӑмӑрсем, паянхи илемлӗ кун хӗллехи тапхӑрти хӑрушсӑрлӑх пирки калаҫатпӑр. Пирӗн патра хӑнара шыв ҫинчи хӑрушсӑрлӑх пай пуҫлӑхӗ, пӗчӗк кимӗсемпе ӗҫлекен тӗп патшалӑх инспекторӗ Герман Геннадьевич Майков. Герман Геннадьевич, каларӑмӑр ӗнтӗ, хӗллехи тапхӑрта синкерлӗ лару-тӑрӑва лекес хӑрушлӑх ҫав тери пысӑк тесе палӑртса хӑвартӑмӑр. Уйрӑмах ӗнтӗ пулӑҫсемшӗн, ачасемшӗн, халӑхшӑн чи хӑрушӑ вырӑнсем ӑҫта-ши? Чи хӑрушӑ вырӑнсем, ну, эпир ҫапла шутлатпӑр хӗллехи тапхӑрта. Пирӗн республикӑра эпир хамӑра валли 16 вырӑн шутласа хурса ӗнтӗ питӗ чылай нумай ҫын пуҫтарӑнаҫҫӗ ҫак вырӑнсенче. Ҫак вырӑнсенче, паллах ӗнтӗ, вӗсем хӗллехи пулӑҫсем. Вот 16 вырӑн Шупашкар ҫумӗнче, Ҫӗнӗ Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри, Куславкка хуласем ҫумӗнче, ну, ял тӑрӑхӗсенче, Сӑр юханшывӗ енче Етӗрне патӗнче чылай ҫын пуҫтарӑнаҫҫӗ. Аялла кайсассӑн ӗнтӗ Ҫӗмӗрле, Улатӑр хулисенче халӑхсем юханшыв ҫине тухаҫҫӗ пулӑ тытмашкӑн. Чи инкеклӗ, хӑрушлӑ вырӑн эпир шутлатпӑр ӗнтӗ Ҫӗнӗ Шупашкар патӗнче. Ҫавӑнта Шупашкар ГЭСӗ ӗҫленӗ май, агрегатсем ӗҫленӗ май хӗлӗпех вырӑн-вырӑн пӑрта лармасть, шыв юхать. Пӗр хулӑмӑшӗ пӗрешкел тӑрмасть. Ҫанталӑкӗ те эсӗр куратӑр ӗнтӗ сивӗтет, ӑшӑтать. Ҫак вӑхӑтрах юр та ҫуса илчӗ. Юр пӗрне ҫӳлтен хуплать те ӑшӑтса тӑрать. Аялта шыв юхса пӗрне начарлатать. Тата 15-мӗш ҫулта ҫак Ҫӗнӗ Шупашкар патӗнче Атӑл юханшывӗ ҫинче пулӑҫсем валли кӑштах правилӑсем урӑхларах турӗҫ. Малтантарах ҫак вырӑнта пулӑ тытма юраманччӗ. 15-мӗш ҫултан пуҫласа ҫак вырӑнта пулӑ тытма юрать пӑр ҫинчен. Ҫавӑнпа та ҫав агрегатсем, ГЭС агрегачӗсем ӗҫленӗ май шыв юхсах тӑрать. Ҫак вырӑнта питӗ нумай пулӑ пуҫтарӑнать пулмалла. Хӗллехи пулӑҫсем пӑр ҫинчен ҫак вырӑна питӗ нумай... Кайма пӗлмеҫҫӗ унтан. Тухма та пӗлмеҫҫӗ. Ҫӗрӗн-каҫӗн халӑх унта пулӑ тытать. Ҫавӑнпа та ҫак вырӑна эпир ӗнтӗ питӗ тимлӗ пӑхса тӑратпӑр. Хӗллехи тапхӑр пуҫланас умӗн ҫӑлавҫӑсемпе Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫӑлавҫӑсемпе ятарласа тренировкӑсем ирттеретпӗр. Ҫак вырӑна чылайрах ҫӑлавҫӑсене дежурствӑна лартатпӑр. Тата Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫӑлавҫӑсен станцинче пулӑшмалли вӑхӑтрах пулӑшмашкӑн лайӑхрах техникӑна вырнаҫтаратпӑр. Ну, тепре тесен Ҫӗнӗ Шупашкарта анчах мар ӗнтӗ эпир ҫак вырӑнсене пӑхса тӑратпӑр. Пӗтӗм республикинчех эпӗ каларӑм ӗнтӗ, пулӑҫсем нумай вырӑнта пуҫтарӑнаҫҫӗ. Пӗр хулӑмӑшне каласах, пӗлтерсех тӑратпӑр. Пирӗн ҫӑлавҫӑсем, пирӗн инспекторсем яланах хатӗр. Хӑрушсӑрлӑхпа яланах тивӗҫтереҫҫӗ. Тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫапла. Инкеке лексессӗн ҫыннӑн хӑйне мӗнле тытмалла-ха? Пиртен кирек кам та, пулӑҫсем кӑна мар, ачасем кӑна мар, кирек кам та хӗллехи тапхӑрта ҫак шыв ҫийӗнче тейӗпӗр синкерлӗ лару-тӑрӑва ҫакланма пултарать. Е кама та пулсан инкеке лекнӗ ҫынна курсассӑн мӗн тумалла? Е хамӑрӑн инкеке лексен мӗн тумалла-ха? Хамӑра мӗнле тытмалла? Пурте пӗлместпӗр-ҫке. Ҫухалса каятпӑр тӳрех. Кунта студинче ларса ҫакӑн пирки калаҫмашкӑн лайӑх ӗнтӗ. Лӑпкӑ. Паллах. Паллах. А вырӑнта... Лекес марччӗ паллах, ҫапла-и? Анчах та темӗн те пулма пултарать пурнӑҫра. Вот, а вырӑнта пӑр ҫинче вакӑшне, пӑрайне кайма пуҫласассӑн унта лару-тӑру урӑхла, ҫын паника пулма пултарать. Пӗрремӗш пирваях калаҫҫӗ, паникӑна ӳкмелле мар ҫын. Ҫухалса кайма юрамасть. Ҫухалса кайма юрамасть. Пӑр карӑлса кайсассӑн, пӑр айне кайма пуҫласассӑн ҫыннӑн ну, аллисене сарсармалла. Мӗншӗн тесен хоть аллисемпе вакӑ хӗрепе тытӑнса юлма пултарать. Хӗллехи тапхӑрта пӑр ҫине тухнӑ чухне пулӑҫсем нумай йывӑр япаласем пӗрле илсе ҫӳреҫҫӗ. Кунта рюкзак, кунта вӗсен ящик пул тытмалли темле хатӗрсемпеле вага кӗрсе ӳксессӗн пӗрремӗш тӳрех йывӑр хатӗрсене пӑрахмалла. Мӗнле те шалкӑ пулсассӑн та пӑрахас пулать. Хуна кӑштах ҫӑмӑллатса ҫалта тӑрса юлмалла. Кайран ӳксессӗн тӳрех калаҫҫӗ кӑшкӑрмалла. Мӗн вӑй пур кӑшкӑрас пулать, пулӑшу ыйтас пулать. Юнашар пулакансем, кам иртсе каять, илтеҫҫӗ, пулӑшма вӑхӑтрах ҫитме май пултӑр. Вагран тухмашкӑн тухнӑ чухне майпен-майпен тухас пулать. Пӗр аллине, пӗр урине, кӑкӑрпала пӑр ҫине тухмалла. Май килсе пулсассӑн, пӑр ҫине тухсассӑн ура ҫине тӳрех тӑрмалла мар, выртса-выртса, йӑваланса-йӑваланса ҫак вырӑнтан пӗчӗккӗн айккинерех каймалла. Хӑш енчен килсе ҫав еннелле тухмалла. Мӗншӗн тесен тепӗр енче пӗрӗ тата начартарах пулма пултарать. А килнӗ ҫӗртен пӗрӗ уже ну, сире чӗтренте ҫав еннелле тухмалла, ҫав еннелле каймалла. Ну, тухнӑ хыҫҫӑн, пулӑшнӑ хыҫҫӑн, пулӑшаканӗ, вот иртсе каяканӗ, юнашар пулнӑ ҫын пулӑшма килчӗ пулсассӑн, васкасах ҫак вырӑна чупса килмелле мар. Пӗр 5-6 метр юлсассӑн майӗпен-майӗпен выртса-выртса килмелле. Алӑра мӗн пур ҫавӑнпа пулӑшмалла. Ремень поясной, патак пулать юнашар ҫынна туртса кӑлармашкӑн. Ну, малалла ӗнтӗ чай ӗҫтермелле. Вӗри шыв, вӗри чай, тумтир типпи пулсассӑн питӗ лайӑхчӗ. Пулӑҫсем тепӗр чух алкоголь напиткӗсем пӗрле илеҫҫӗ пула кайнӑ чухне. Вот шыва ӳкнӗ ҫынна хӗллехи тапхӑрта медиксем, медицина ӗҫченӗсем калаҫҫӗ, юрамасть алкоголь напитоксене памашкӑн. Вӗри шывпа, вӗри чайпа ӑшӑтмалла. Ҫак сӗнӳсене пурте шута илессе эпир паллах шанатпӑр. Герман Геннадьевич, пысӑк тав сире. Ҫак йӗркесемпе паллаштарнӑшӑн чӑнах та вӑл питӗ кирлӗ сӗнӳсем пулчӗҫ, кирлӗ те усӑллӑ калаҫу пулчӗ. Тавтапуҫ пирӗн пата паян хӑнана килнӗшӗн. Тав сире. Чипер юлӑр. Хисеплӗ кураканӑмӑрсем, асӑрханулӑх пирки пӗр самантлӑха та манмалла мар ҫав хамӑра ҫӑлса хӑварас тесессӗн, хамӑра юратнӑ ҫынсене пулӑшас тесессӗн яланах ҫакӑн пирки асра тытмалла, аса илтерсех тӑмалла. Ҫавӑнпа та пурне те ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр та ир пулсан кӑларӑма пӗчӗккӗн вӗҫлетпӗр. Ольга Элиме эпӗ пултӑм кӑларӑма ертсе пыраканӗ. Чипер пурӑнӑр.